Bayelsa, only normal, Oliver. This man. Bayelsa, only normal, Oliver. Bayelsa, only normal, Oliver. I don't know. Well done, why the go? Bayelsa, only normal, Oliver. You say? Bayelsa, only normal, Oliver. Na Mbiama dey go, Mbiama, no be Oyoma. Aha, na the place I dey go. Call am again, make I hear you. Bayelsa, only normal, Oliver. No, no be where I dey go. I dey go Mbiama. Eh? You no dey hear what go? You wan go less. The place I dey go, wetin you hear? Bayelsa, only normal, Oliver. Me, I dey go Mbiama. No. Guy, shiga to enter. Ah, it's the same thing. Oga, I hope you're not going to Oyoma. Nothing like Oyoma here. No be Bayelsa I dey go. That area now. Aha, I go pass Oyoma, Oliver before I go there. Oyoma, Ahoada. Eh? Before I go Bayelsa. I be no Port Harcourt, I dey. Bayelsa, only normal, Oliver. Oga, if you enter, enter. Baba, na how much? One five. Na be say no be where you dey go now. One five. Who dey fight with you? Which one I wan fight? I just I wan fight. Kai, you are stressing me. It's the normal price. Anybody should go Bayelsa, Oyoma, or Oliver. It's one price. One fight. 1,500. Okay. That is say one fight. You go fight with me? I know say I want to fight, but I no in the mood for fight. If I want to fight, e no dey good. Okay. But wait, this is where they call like this now, eh? Oga, if you dey enter, enter, abeg. With this way they call this bus. You are making me vex. Call wetin people go understand though. I no wan dey here. I beg you, I no want to. Bayelsa, only normal, Oliver. Bayelsa, Bayelsa, only normal, na Oliver. Bayelsa, only normal, Oliver. Oga, which one be Oyoma na? No go do your tongue well. Na Mbiama, Mbiama no be Oyoma. Oga, you sure say I no go shout this thing for you? Bayelsa, Mbiama, Ahoada. Okay. Thank you. You like conductor work, now you no come dey do it. Oga, you no go come down, you go lost o. Kai, it's like you are mad. Ka gani ko sa somebody tia tia. Na the problem I get. Talk Bayelsa, Oyoma, Oyoma. Wetin be Oyoma? Bayelsa, only normal na, only that. One Oga, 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 abeg come. First of all, from wetin you dey call, eh? I no sure say this bus go full. If you no wan go come down, you are stressing me. What I'm trying to tell you now, I have a very fast appointment I need to catch up in Bayelsa. Oh, I no wake up late. Motor go full, come down. Oga, Oga, wetin dey there be say make I just pay for the whole seat. How much for the whole seat? You be mumu. Abeg, calculate This motor dey take you two for front, four for here, four for here, 10. Another one for here. If you calculate one five times the number of 14 people. Oga, okay, make I pay for just three seats. You just last seat. If una dey go now, una complete last seat. Abeg, I get something to catch up now. Abeg. Guda da biyar. Ya zama 15,000. Make I give you 10,000 now. Abeg, make we dey go first. Ah, I leave last year. I want to. Bayelsa, only normal na Oliver. No be say na wetin I dey try rush. Bayelsa, only normal na Oliver. Oga, wetin dey shout? Nobody go come here. Only normal na Oliver. Ma go call my driver at the corner. Driver no dey here. Yeah, I dey for the driver. Abeg, go call am, go call am, go call am, go call am, abeg. 1,000, 2,000, 3,000, 4, 5, 6, 7. Oga, call driver now. Hold on, driver should have come now. Hey, God, to see motor these days na problem. Bayelsa, Oyoma. I dey go Mbiama o. Okay. Oga, do fast. Where this guy come go now? What is the meaning of this? Where this driver go, kwanu? See, see, see driver wey I dey wait for. Na the motor be this. Na just only the engine and the tire, na you go just change. But this guy is worse than you were telling me. Oga, I just need money. I need money for. Oga, what is the meaning of this now? You kept me here. Where's your conductor? Oga, you don see that thing wey I dey tell you. Mad people don already dey the motor. Jesus! Oga, help me, abeg. That is not my problem. Look for a way and make this madman leave this place. Oga, comot there now. Wetin be your problem now? I want to get the vehicle and there's a madman inside. Chai! Oga, wait. This motor no dey work. This motor don park here for complete 3 months now. You were not informed too. This motor don dey here. Don say, Oga, this man head no correct. Na mad person be this, Oga. And he said it was just the engine that was not in the car and the side mirror. Now look at the tires are not also there. And then there's a madman living in the vehicle. Oga, who is mad? Are you okay? What kind of vehicle are you selling to me? Look for a way and vacate this man from this car. Na patient dey pursue mad people. What? You go there, dem bite you. Eh? You know say dem sabi bite. No be juju be that. Eh? Even if na 500. Oga, no, this is the only money I have with me. This is the only money I can pay. Look for a way and take this madman out of this place. Oga, I no wan come there, come see you there o. Eh? Photo. I don't know. I don't know what dey worry all this mad people dem. Eh? Na me wey Aboki scam for Port Harcourt. Hey! Hey!